Kalong ke Jingialehkmen ke bakrau iki paj riunget ke balang shnong Catholic Umling ke bahap hapo ke bernihat parish kalayo ban Plie ya ke Ingmane ke Thymmai ha ke arpusan tarik rempang arajar arpusau bat ya ke ni ke Ingmane ke Thymmai la ai kerteng kum ke Saint Thomas Church Umling. Lawan ban Plie bat Pynkyntang ya kini ke Ingmane ke Thymmai da Father Anil ubadeiru parish priest ke bernihat parish haga jingdan ringkat Father Reni ubadeiru regional superior ke Saint Franciscan Father Thomas Manjuli uba Comensen Waklang ubadeiru rang ba shnong Umling uba Marshall Dingdo rang ba balang shnong Catholic kita men besan ki rang ba balang jong ke balang Presbyterian Umling ki sisters lambat kiwi-kiwi de. Hagani kesngi la pendep ya ke mas bakhut da Father Thomas Manjuli hak balawan shim benta shithem da ki paj riunget ke balang Catholic ki badap da ke Jingialehkmen hagani kesngi Plie ya ke Saint Thomas Church Umling kat baya kal jinglek nyambat ke jingker khu kerdo la pendep da Father Anil ubadeiru parish priest ke bernihat parish. Pakin tabarabor ta kacing kroi cing koi cing kia kacing lului kahok kacing sngauri kacing cemnot kacing sngawu ya me tau Kris utrai cungi. Amen. Orang ni ciot jauh ni horibon in ai kacing keti ke berjam nak berkata ni berkata. Kerteng upa baru kun baru mensim bakoi. Kacing arab jengu kalong kerteng utrai. Utrai untuk rika berpi. Tong ini duai. Blay trai kendrat. Ni aingu item ya me nakapenta kacing kerku kerdo kacing aye. Kamela ai ni iwe pewe. Nok song. Hangi iwei pewe ha kamen sip jongi kane kajik te kalong kabaleno e kijiple ke ba takasi kalong trai BAIEID ba kane kasingi ni pelokung kasi crowd jong kajing kerku jong kane kai mane wa Abraham ulas kir Saul haloru lum bantuwa kajing knia te mangiro ngelawan kiu ngelawan nong haloru ne lung ban kerku ban Pynkyntang ya kene ka Ingmane natapat aka kostar kelayos ngau kasu jogo play tos ngap yawo tengi ngiwan sane en man ngap ya kasur joga ndre ban ngap kasur ke jogo play Aga jempolai ka baar, ngelaw snow. Ke kabala pencungai yangi nak cingi cungublay. Ngi ngiwan sane namal ngi yau blay, ngi yau jisu. Kene kacing ngadon lang cungi kumne. Kalong kawai ketak kasin, so ketak kacingi kabangi don. Nak kabentau blay, nak kabentau jisu. Berbalik ngi namal. Ngelaw snow ro. Uplay ulai id yangi bawa pa yau ukun pamarwe Yesus Kristus kum kada kasin kaban nila coba cingi junguplay. De uplay ulai id yangi ni kok But namaru uplay ulai id yangi ni kok ngi ngiron kam ban sikul yang kata kacingi
kene kecing adorlan cungi minta kalong kum kata kecok ka cingi sip kiliang cungi nak benta kene kecingit ba laban long bamla nginam laban sempang nginam laban sutu te kumta topel long minta yaka Ingmane ka basisa akacingim chumpi wei Pagpale ngiwan siya ngaleos ngo ka tipole ka ba like a gospel pan yos ngo ka sur chuguple tos ngap yawo mala ka por bapiwan siya ne pinyos ngo yakichimpole nakatiktoba koy kata kachimpole nakatiktoba koy kalong ka sur ka chuguple bade nakabenta chungi iwei paiwei ha kane ka por Amalan skill play, dan man kano kasgi, piadon la hangne, nakapenta kajing sing. Wapin yo snow, ya kajing pulay na kajing toba koy, pideban snow, kade kasur juguble. Amal di tohi, di toba kohi on, kane kajing to, kamde kasur jugim priyo, wala to ya kane kajing to, ndre kalong sisa kajing kren, bakaktin, kasur cumubre. Dalam kita biosnya kata kasur kaktin cumubre ke dikto bakoi te kane ke dikte jongi kalong kabalane oi. Kata kamu kane kate kecaka kabade banlong kecaka kentang ha kaba ni idevani osngau kasur cumubre. Lesen ni ngau besti ya kita ki apostol langot laigot kibalayo lad banlet ki halor ulung Tabor, teh kalau kita masuk tenat, katno kajing katon bok kalen bok jongki. Ndeng ide batsno mala kapor abang ikiu ha kene ka Ingmane, ngingi kiu halor ulung Tabor. Kumba kita ke apostol kaliyoi kata kajing keladur jago Yesu, man kapor iknia. Ya ke Eucharis pakoi ni yoi kata ka cingkela dur jogo pu balakum kamet jogo Yesu ka cingkela dur keman ka Eucharis kata ka cingkela dur jogo pu balakum kamet jogo Yesu de katno ke ban snow don bok badia don lang apo ke mane ban yoi kata ka cingkela dur Nalo kata ka cingkel la kaba kawiyoy kata ka cingkel la dur ngiyos ngaw kasur ka chuguplay. U Abraham ulaki halor ulong nama uplay wala tayo bantrwa ka cingkriya. Ende ka cingkriya chuki murat dane kiwe ka cintaw ya ukun ajong ya ukun uba ula adu kata kamot U Abraham ulade banterwa kum ka cingkai tingkriya ka cintrwa ke bawla ende bala malumala kum churo abang iwan sane ngide banterwa ke ngisno ka cintrwa jungi kade ban kamde balo ke bang imton kap indre ke bang ngisno kata mo ka cingai ti yalade kacing IT alade kacing terwa kaba kordortam kaba kongsantam kade kacing terwa alade akaciti syaki Kristen syaki Hebrew tengi pole uji surat terwa alade simla terwa alade klia yakim rat kimreng wala terwa alade namar bale kacing klia kaba kordortam kalong kacing IT alajong Kamot abang iwan terway ke Eucharis pakut, dan abang iwan pan perlo ke jingesek, kate pan lo kapor, akawangi terway alade, kum ka jingais ko ba hoble, namagale ke bangi ngilog, ke bangi don, kate ke jingay juble. Uisak wala long ka jingais ko ba juble na kapetaw Abraham, simpoy perkat unsayo kun, dek uble. Dakating sport tungo wala ayaw takum kadingaso ba isak mintaw blewong to
pin Plie kata kajingai sengoba sanga de kumchuro kajingim jongero kalai de kajingai sengoba jungoble nakabenta kaburo jungi ngin nam simla tau ya la de uble ulong junok tau jungi kumta uble ulaban dawa nangi ya kajingan jingim jungi de kumta kajingai ti jungi kade balong kajingai ti ya la de Paulus wang kata kecing ukare sapa kecingit ni wan saka Ingmane nakadau kador kano kecing te kador kano kecing te supinda prukong yomo sana singu blay sungi le Ingmane nama supinda prukong nada ni blay Ingmane kumno kiba pakin sa perkat kumno kiba pakin mardan mar pakin sa perkat lare kumno kikmi pakin sa perkat lare kumno kikmi kikun jongi kin sa perkat supinda prukong Andre ketimwan jongi kade banlong kada kasin joga jingit kabacenai kabapura kabanilla jongi nakabenta uble wala uble yangi wala IT alade nakabenta jongi ba mangi ngide ban sip kiliam ya uble en takadau bagi ai ke kepisat ngalane ke kebepat Ndre kamta me dako pinpau kecinggi jungi. Kata kamot ngide ban skau trang. Natos ki sajai ngide ban perkat, ngide ban pin kre. Namar bale rasai kade kasing play. Ngide ban skau trang. Ngide ban deng kata kajing snow. Lada don parlok. Te atno ngi snow atnur ki skau trang. Bale kanu ketak parlok lane ke pakai kersen. Namar ngide nakada kajing te. Dragi snow hadu kata. Kumtar kadai banlong kacingwan chunge kasngu blay na kapentaban mane o blay ban burom ya blay ban ngap ka so tungo kum kada kasin jo ka jingso trang na kapenta blay. Dala kacingin jogi kawana o blay kata kamot kacingin jogi kasa kakti ka chungo blay. Tengite ban giwan sane ban pinpau bau kajingin jongi kadona kakti kacumuple. But